Paketle. Dur lan. Herkes de bak. Haba. Hop. Hop kanka ne yapıyorsun ha? Lan. Oğlum ne yapıyorsun? Hadi şimdi yeni şey gösterme zamanı diyor. Ya kanka sen mi git ha? Hep şöyle kolaydı eşyası attım elimde yanlışlıkla. Neyse. Lan eli. Tamam. Lan sonu. Öl lan. Gel buraya. Öl. Git lan. Isırma. Hayır ısırma. Oğlum ısırma. Gel oğlum. Lan yeter artık. Dur. Al lan. Öyle ya ne ölmüş bir şeymiş. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Oğlum ben kaçar bay bay. Lan beni